Den un previo notisiero estelar algun luna pasá, Dutch Caribbean Television a informá ku minister di TEAT di e tempu ei, minister Roger Lawrence, a firma un akuerdo ku e Royal Caribbean Group ku a indiká ku nan ta tuma parti di e rekonstrukshon di e Sint Maarten Marketplace na nan enkargo ku un invershon kuantioso. Komo un manera di duna bèk na e diferente port of calls kaminda nan barkunan ta bishitá. Minister interino di TEAT, Omar Ottley, a risibí e promé imágennan di e arkitekto enkargá i a reuní ku tur e stakeholdersnan pa nan aprobashon i nan tabata sumamente impreshoná, pero den e mesun rosea nan a indiká ku ta spera ku awor sí esakinan por bira un realidat. Ta asina ku ta for di 2019 a entregá diferente impreshonnan pa ku e área na Ministerio di Vromi, pero esakinan no tabata kuadra ku e rekisitonan i spesifikashonnan indiká òf deseá. Minister Ottley a splika ku e plannan nobo aki a bai pa Ministerio di Vromi pa nan por aprobá esakinan pa asina por atendé i finalisá e parti finansiero. Parlamento di Sint Maarten a aprobá fondonan den e budget di 2022 pa e proyekto i manera a indiká Royal Caribbean Group tambe ta bai yuda e gobièrnu di Sint Maarten pa realisá e proyekto aki di e Sint Maarten Marketplace. Minister Ottley ta gradisí e Ministerio di Vromi pa nan asistensia ku e proyekto aki i ta indiká ku ounke e ta minister interino di TEAT e ta spera ku e minister nobo lo mantené e proyekto aki komo un prioridat.